Oh, né pemain TikTok dah kau je. Ada cang amal kéné depan. Iya. Ni, no, na, ni, no, ni, no, na. Apa? Eh? Ada TikTok. Apa? TikTok. Tuh, pokoknya orang tak, tak, tek, tek, ngin. Oh, dia, ya. Ini mau wewe marah. Jen. Nah, nah, sampun kerauhan kami. Hah? Oke. Ramé tu. Ramé. Yang menginap sepi. Maksud cing kan? Luar biasa. Ramé aja nepuk nak ramé-ramé gini. Ah, luung sajan di Calonarang parkir sing man. Wih. Tadi gitu? Liu nak bebalih. Jani nunyang untuk bagi. Oh. Minyak suwung kunci ini. Ya, ini biasa, udah kesini secara Singapadu, Calonarang ini masih. Kan? Masih bangké-bangkéan, tapi agak hujan-hujan. Ah. Ada hujan-hujan, sekan niki nyata hujan-hujan di Singapadu, hujan seret. Kan dingin-dingin, ah, mesti bangké, mesti nang-nang. Sira sané wikan-wikan, durusan niki bangké watang. Dingin bangké, asik gitu. Bebangkes. Bebangkes, hilang bangké. Seramé banyol, bayu. Bebangkes bangké. Ada bangké, ada. Bayangkan ada bangké, undang liak, bani kena flu sama ni. Ah, aku pun ada corona jadi. Apa tuh? Corona. Cang, saya nggak di corona. Corona apa? Kolornya Ina. Bungut, awas, ya, orang. Rame seperti ini. Ya, macam ini, puluh-puluh kene lo balik Calonarang. Iya, nah, semeton mula gitu, Bang. Saru, saru di PJ balik Calonarang. Maksudnya? Ah, kali-kali kesempatan. Bungut, ya, saya udah jelek ini. Semeton diki nak dua-dua. Oh, iya. Merasa kan jelek lebih baik nyebar. Tadi kita yang membunuh ketara jelek, eh. Sombong sih. Ini jelek ya, Bang, kena, apalagi membunuh gitu. Tapi dan apinya buat yang jelek jangan berkecil hati, walaupun wajah jelek, siapa tahu hatinya buruk. Weh, baik. Nah, ada yang kenyat, nah, eh. Iya, jauh, Ji. Nah, baik, baik. Tapi baik. Weh, penabuh banjar gulingan. Ijo gulingan. Apa dari? Guliang sih. Guliang. Apa? Banjar apa nih? Hah? Nah, santai kan? Apa boleh, boleh, boleh. Ini dia, lagu itu. Pengen gulingan, gulingan. Gulingan di bumi itu. Di bumi itu. Siapa sih tahu sih, Lijo? Ribut. Sing cinan pok rame-rame kene. Ai, sepi di. Kan biasa sih, kemarin biasa pok rame. Ah. Ah. Wih, riuh jadi tu. Iya. Ah. Singguan. Hah? Wih. Saya nak ngaji boleh banyak aja dah, dah, dah. Banyak tu? Iya, boleh banyak. Kalau di Ubud tu rompok ada. Tapi sombong di ini, di gumi Pejeng ni, balik gumi ni di Singapadu. Boleh banyak, pura dari nangin ni, dauh-dauh, cang boleh banyak. Wih, boleh, kan kenyataan ni. Kan? Baru ni keadaan pasar ni. Hah? Undang je, cang. Pasar mesti di musik tu? Mesti musik. Sini kamu? Lucu keluar kau ni tu. Hah? Dekak je itu. Ikan. Ya, gagat mesti memang siap dia. Udah tu, hari ini nah. Ada kenyataan ni. Itu karena apa? Karena cang mara suud ngaben masal waktu ni. Hah? Tapi sing kengken akhir tahun 2020 ni banyak cang kabebenin. Cuman bantuan dari pemerintah. Wih, keren. Sing pemerintah di Gianyar di Bali, sing pemerintah dari Jakarta. Dia sekarang lagi serius. Dari Jakarta dibantu oleh delegasi dari Jepang. Wih. Dari Jepang dia berbentuk mata uang Jepang. Apa? Yen. Yen. Yen payu. Senama beda. Payu. Senama beda kan. Nyak suud ngaben masal capan. Masal. Makanya nu balik banyak aja nu galuran gitu suud ngaben. Ci waktunya di Ubud ngaben kan? Ngaben. Ya udah. Ajak 55. 55? Dari 300 KK. Berapa tahun? 5 tahun sekali itu wajib. 5 tahun sekali 55 ngaben. Wow. Nu kalah ci pada ci sombong. Kalah, Cak. Nu kalah ci jak gumin jani Singabadu ngaben masal terkeren seluruh Bali. Om Swastiastu. Jauh. Bakal pribadi gitu. Jangan yang kita kan ada walik-walik apa, nah orang itu zaman. Makanya orang ngaben masal cang paling keren, ci jak kuda ngaben 50. Ajak 55. 5 tahun sekali. Cang ngaben masal cang paling keren seluruh Bali, terus terang nih, paling keren. Ajak udah. Ajak pitu. Ngaben masal apa ajak pitu? Tuh keren, cang bangga, cang. Oh, kayak gitu. Iya, 5 tahun sekali ajak pitu kan cang mati. Wih. Berarti gumin cang sehat-sehat. Tapi 5 tahun sekali di Ubud, jak 55 ngaben berarti gumin ci grubug. Ubud ci gumin ci grubug. Mana, Cek? 5 tahun 55. Itu ada grubug. Lima 55, jak kuda banyak ya? Ajak 200 KK. Oh. Beci jak kuda. Jak 27. Iya. Eh, weh, masalahnya apa? Masalahnya apa? Banjar apa grup WhatsApp tau? Kalau seperti ini banyak apa grup WhatsApp kok delete terus. Sombong iki. Pemuda aja jak 16 kok namanya ya. 16. Oh, itu seneng nanti ajak dua jadi 14 gitu. Si ante memang sih. Susuan cang liu. Hah? Susuan mau main liu, banyak ajak bedik. Yang ada sing ayin kenyang pajang sing mau apa gitu. Wah. Boleh janji, dalan. Ada nang main, dah ada baju tak bajang. Ada baju dong. Tak bajang kok, ketua PKK nih, Ki. Ketua PKK, baju biru nih kayak, ini bajang nih, Ki, kayak. Halo, eh, lulu. Tapi cilebok, siapa saja lu cewek lulu-lulu. Kayak itu baju navy, kamannya orange itu, halo, ngerti bahasa jelema? Adik panggil boleh. Adik empat kita. Oh, ini pemain TikTok dah kau, Cik. Ini baru cocok lah TikTok. Ini baru. Tiu, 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 tiu. Tenang, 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 tenang. Ini kan orang kena ambil beli pidana baju anyar kan? Baju anyar. Tas tengok baju. Cang baju anyar. Kira baju anyar potongan jangkung uli Gianyar jani nepuang lutung. Ih, ini baru asli. Katanya apa ini cukcak, cukcak, ternyata bungut ini, bungut angripet ini, Cik. Bungut si angripet. Coba, Cik, nanti, Cik, nanti makanya, coba, Cik, makanya. Percis angripet. Aja angripet memang nasa nih. Itu. Woi, si mainkan cak yo. Pak Yan. Iya. Mainkan. Si mau bapak, si Gendang. Ini jeneng bapak bangsat itu. Si lemat jadi berkah, Ji. Nah, so aja. Eh, ya, ya. Oke. Ci Yan, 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 degah lagi, Ci Yan, Yan, Yan. Pak Yan itu naik. Pak Yan bangsat. Pak Yan bangsat. Kecil orang Pak Yan bangsat. Saya tadi ngomong Ci sing. Oh, Ci sing tadi. Sudah. Ih, ini ada bungut mahal. Coba kemana tadi? Mahal, besik kan ada di Singapura, besik nih kan ada. Oh. Ini bawa sampel Garuda Mungkur. Bungut mahal, ben mewah. Ini mahal mecah bungut ini. Apa? BMW. BMW. Bungut melewati wajah. Ini liwat. Nih, luang nih, janji berbaris dua luang, Pak. Lu. Yang bok sini jering berarti on. On. Yang ini blow. Cicak dua, blow on. Cicak ya, Cik. Ayo. Cina, Cina. Lagi dan ini kan bayar satu. Ada tuh baik, Cina, ini kabarnya. Apa? Tiga, dua, satu. Tiga, dua, satu. Benar yang memunyi. Iya. Ada cacing kan memunyi, tuh, memunyi. Ada cacing rumus. Nih, dia ngomong. Nah, boleh. Cina ngomong ini. Aduh, bungut, eh. Tadi bungut pendidik kan belum. Nah, win. Antik itu dong. Eh, jangan belum jelek-jelek, jelek sama ada segala padu jeneng. Iya, aku jelek sih, lele kan. Dah mau ngawa. Kita ngawa-ngawa, iya, aku jelek sih. Sini ngae, gitu. Ajak gak banyak aja, ajak 27. 27. Ajak 26, ganteng, besik, jelek. Macam-macam. Ini ganteng, Jin. Cang. Banyak 27 besik kan jelék. Ci kan jelék kan? Hah? Ci kan jelék kan? Ci panak kan? Ya, bagus sih jelék dia. Iya, iya, berarti kan. Ah. Kok biar ci malu, Bang? Hah? Biar ci malu. Aduh. Oke. Dingin aja. Dingin. Nah, ibi jangan ada hujan ke dini. Ibi, yang ngiring nih. Hah? Ngiring ibi mana? Di rumah cang udah ada lagi hujan. Oh. Begitu? Tinggal munyi aja. Oh, jadi kan mau munyi, mancing kentut tuh. Ada tumben ci kena ya? Hah? Ci cara ngomong aja ada nih, Ci. Tumben ci kena ian. Nah, ci nih, ini. Iya. Dokter barong, Ci. Dokter barong. Tukang ini barong nih. Ini kene nasu ulangan kene. Apa? Ya, belum. Barong ci gelem, barong ci gelem. Barong ci gelem. Barong ci gelem. Hah? Jaslah barong. Ini lah barong ci. Ben cang barong. Hah? Udah jadi. Cang en ci barong, kurang ci mapang muka, cang mapang duri. Ayo, ayo. Ci kurang cang apa? Oh, patuh. Asin dua di jelék di sira patuh. Nggih. Emben ci becik. Patuh mending. Oh, berarti jam 25 nih, kentang-kentang, makan dua jelék, emben ke sih, iya sih. Jelas ya. Itu sih mulai. Pokoknya orang ada nonton lama jadi ini loh. Bangsat ci bolo. Berarti saya ci kita bubutnya, memang ci kita bubutnya. Pek ci pek ngomong kita wat awang ci masih ya. Aja, belum keturunan jelék ci bolo ya. Kita ribur janji baru bangun nih, temen jangan kedek-kedek gini. Ya, suun nih, cara ke masuk pagi mana? Ci, bener ci mai maro. Masuk pagi nih, temen jangan ada yang masuk pagi. Ci, masa apa nih? Saja sing masuk, sing kelas, sing boleh dah, mana ci? Mau palu lah ya, ayo minum, Gancang sing masuk. Ini lu muci. Nah, coba dengar ya. Lah, dulu. Oh, berarti ci tukang amah-amah dulu. Apa hubungan ci saya masuk aja sama anak lah dulu eh? Hah? Apa hubungan? Hubungan nih? Hah? Hubungan dengan pasar. Nah, kan ini kok jangan. Kita kenapa banyak banyol jadi nih, gitu. Ulah-ulah nah, ulah-ulah nih banyak banyol nih. Saya ada bawa jenang aja mau kena iklim. Tadi cocok ke Denpasar, hubungan. Ci maksud ci, memang yang cing ci masuk, sing kelah lulu eh, maksud cing ke. Hah? Ah, ah, wen. Dia ci dong ci engken kan ini? Hah? Ci aja. Ci dong ini. Oh, ternyata ci Pak RT si ini talk show ci ni. Ah, ah, gitu kan ci langsung. Yang tadi berarti bicara banyak bekerja. Ah, itu betul. Cocok. Prinsip seorang pemimpin. Ya. Ini cocok. Banyak ya, sing sedikit bicara banyak kerja. Itu macam. Wah. Oh. Sing pilih. Ya cuma aja sedikit bekerja, apa, sedikit bicara banyak kerja tuh paling ada nih. Ya sing cang sing sedikit bekerja, banyaknya emang sedikit. Bicara. Yang di kamar banyak bicara, sedikit kerja. Apa? Sedikit kerja. Ini jauh. Kamar. Di kamarnya. Teman-teman banyak. Tadi ngerayu, dikalah sengeng, coba di ngerayu. Sing cang sing ngerayu pan karena cang teringat nih baju biru tuh kadang kan impal cang di kampus tadi. Di dalam kuliah. Kuliah cang terus terang cang kuliah di Unud. Wah, 15. Masa cang pidan cang kuliah di Unud jadi kuliah di Warmadewa gitu. Jurusnya apa jadi? Dia jurusnya sing main-main cang jurusan orang-orang yang kuat. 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 Kuat again. Akuntansi. Akuntansi. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Wah. Wah. Gas 5 dina dia jak cang minum ci. Nak merso jak nanya. Kurti kuat. Ya, ya. Ya. Sama-sama kerauhan, Yul. Ah, tenang, barang pada yang kali. Kita bantu. Nih, rayu, rayu. Bisa? Saya juga rayu. Boleh, tapi jangan ada. Sing mungkin. Sing mungkin. Beda saja. Asalnya sana, le sing pesawat aja jeneng. Cang nyanyi ini ratu. Nah, coba kita rayu sekali tidak. Mana Bang Bokir? Oh, banyak yang kena ya. Eh, cewek, engken, engken. Ada, bilang. Hai, cewek. Oh, hayu. Ayo, ayo, ayo. Bapak udah dagang saté. Apa? Tekan dagang saté lah. Jadi, halo. Sing kata-kata ya nih luwung sebenarnya. Potongan bungut gitu. How are you? Cara tangsul nyengkol-nyengkol baut gitu. Coba ya, yang cang rayu, nak bapak Yane, panakne sing laku-laku. Nah, ci sombong, semang bagus gitu. Cing, semang bagus sih. Rayu deh, coba, kau ngeng. Ngeng rayu ngeng, pang enggal ci laku deh. Ci nyontong cang, nah. Pak Yan nyontong cang. Pak Yan nyontong cang, nah. Contohin ya, contohin. Eh, cewek. Saya cewek. Bapakmu jualan madu ya? Bapakmu jualan madu ya? Kok tahu? Kok tahu ya uang nah? Oh, jawab, jawab ya. Oh, orang yang kok tahu tapi sing bibih nih. Apa nih? Jit nih. Asal mereka nih. Dia mau jit nih. Jangan ayu. Ayu nih. Halus nah, ge. Cepok kan ngomong pada pang liu cepok kan ge. Ge. Cepok kan. Sing ngomong, maksudnya cukup cepok kan ge. Cukup cepok kan ge. Sing maksudnya orang ge moto gen. Ge moto gen. Ini, turun sana. Ya. Ge. Ge. Turun sana. Turun sana. Cang, turun. Nah, nah. Ge. Ge. Jenengnya jelek. Jenengnya jelek. Sekan nih. Terus ini, "Hai, Ge. Bapaknya jualan madu ya?" Enggak. Oh, berarti ler ya. Gampang. Uling udah tinggal jangan salah nak judulnya ngerayu pasti bapak ngedakon leno. Nah, coba cile, cile. Eh, Ge, Betara Gurumu udah beli. Betara Guru. Kenapa dakon? Hai, Ge. Ibu pelatih senam ya? Jawab, jawab, jawab. Kok tahu gitu? Kok tahu? Karena kamu telah menggoyangkan hatiku. Mai, onden, suwun tuh. Gua sengak, ya, Nen, sengak. Oh, mbok kira nyak, mai, mai, mai. Kira nyak. Senang menggoyangkan hatiku. Apa? Dulu, dulu. Itu dulu orang ini. Butuh tok tok sel ini. Oh, Ben, Ben, ada Ben, ada Ben. Hai cewek, apa Ben? Guru senam, suruh guru senam apa? Suruh senam apa? Tukang jahit, tukang jahit. Karena kamu mau menjahit bungutku gitu. Iya. Kok jadi bungut sing su munyi coba. Sing su. Apa jadi kan? Hilang bagus coba. Mau jago, jago. Hah? Mau jago. Apa jago? Ya. Puh. Liak jago ni, ada liak, liaknya kenci. Baru tahu lagi. Ken. Ken. Di tongos mapayas ada liak. Masa? Tumben cangpuk liak, ah. Babak belur. Babak belur itu? Hah? Kekeh kene pinonya. Terus sisi yang pakai as tuh ada aneh. Liak, ini juga liak itu. Ada yang tumben cangpuk liak. Babak belur. Tuh, nang payas tuh ada. Liak, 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 liak. Ibumu guru senam ya? Ya. Kok tahu? Karena aku jadinya rematik. Jago, jago, jago. Jago apa? Hah? Jago. Oh, jago. Oh, jago nih, nggak aja. Jam udah kapan? Jam 5 enggal ke peken liaknya. Bejago. Ci, dia. Dia jak cang bejago. Cang, cang. Ci ngontrol. Oh, nah? Yén ada liak ulih kajauh, ci jago, ngai kode mobil. Maksud mobil? Mobil. Tapi mobil, liu mobil jenis ni. Yén telu tu jak cang, mau sedan, Verosa, Avanza. Cang orang mobil, ci orang sedan. Di sandi. Mobil Avanza sengeng. Mobil? Innova. Open. Selain itu, so. Oh, gitu, tak kode nih gitu. Kode. Oh, maro cang ngerti. Nah, nah. Coba tes. Si paham apa sing? Mobil, guruku senam gitu. Kayak ulang, Bos. Cek, cek. Sing ngerti, ngerti. Benar ya, pasal yang benih nih, ya. Si pertama ngomong, yang sing tepuk timpale, orang mobil, saudara ke timpale. Mobil, gitu kan. Yang orang timpale. Apa, apa? Innova. Ci apa sana? Sedan. Sedan. Ci Avanza, Innova. Oh, dari antara mobil ini Lendo, pasti musuh. Di belakang kencang orang itu. Di belakang bulas, eh. Di bejago, eh. Jadi ya cang sing ngerti pasti. Yang ngerti sing pasti. Sing ngerti mah jago. Oh. Cang ayo kudu. Mobil gitu cang. Cang jawab. Apa cang? Sedan gitu. Habis mesin eh. Ada blok-blok ini dari Singapadu. Di Singapadu sing saya nama jago orang sedan. Sing ada orang sedan. Apa pindah orang kartu? Yo, apa ada kartu? Yang nak di Singapadu menjago orang pulas. Oh gitu, nah, nah. Singapadu lah ini nah. Oh, cang lihat, lihat itu kan sedan. Nah, berjalan gitu. Disayangin di urip ada sedan. Oh. Nah, berjalan. Bo nih. Bo nah berjalan. Menjago berpisah-pisah, nah, menjago ci kemo, cang kemo, gitu. Singapadu nah. Apa payu sedan nih? Bang sing cang pilih. Eh, Singapadu apa? Coba mobil gitu. Mobil. Mobil. Sedan. Oh, bisa di. Baca orang mobil. Hah? Si orang mobil. Bukan sing sedan ke orang kan? Si mobil. Sedan. Ah, berarti sandi. Mobil. Mobil. Sedan. Si orang mobil. Mobil. Innova. Oh, aja dua aman. Sing ada lelen kau. Emang sing ada apa? Sing ada. Nak mula sing ada celuluk. Masuk mula sing misi apa jago aja? Sing misi. Sing misi. Sekarang. Hai, gua capek dah. Teng tong teng tong. Keren deh. Aduh, dumeh tadi. Dumeh tadi ngaji dulu capek. Sing ada kan rago ini menjago aman, tapi di tongos-tongos lén berhubung pun. Tiba nepi sirih. Ah. Cakat Kediri Raja. Pak Aji nyamo-nyamo liu mara ben orang nangkil ke puri. Bener. Rago bareng jadi nangkil ke puri. Lah, lah, lah. Ah, pasti rago sing ngidang mengatasi nih. Tadi Gusti Patih panggil jadi jalan. Sing, sing jalan. Jalan. Nah, jalan lah. Sana, sana. Jalan, jalan, deh, Bang Manjang mah jalan gitu. Nah, ning tong, ning tong, ning tong, ning. Dia juga bang, ning tong, ning tong, ning tong. Pur, pur. Ding, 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 Pak, ding, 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 Pak, ding, bos. Ding, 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 Pak, ding. Wamita lugra Ratu Gusti Patih. Baskara mamula tabeng bijang niki ring jagat Kediri Raja Palungguh Gusti.